1 Tesalonika 1 Tesalonika bab 1. Daripada Paulus, Silwanus dan Timotius kepada jemaah di Tesalonika dalam Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus. Kasih kurnia dan damai sejahtera menyertai kamu. Kami sentiasa bersyukur kepada Allah kerana kamu semua dan menyebut nama-namamu dalam doa kami. Kami sentiasa ingat betapa kamu telah bekerja dalam iman, berusaha dengan kasih dan bersabar dengan sepenuh harapan kepada Tuhan Yesus Kristus kita di hadapan Allah Bapa kita. Saudara-saudara yang dikasihi, kami tahu bahwa Allah telah memilihmu. Kerana Injil yang kami beritakan itu telah sampai kepadamu bukan hanya dengan kata-kata tetapi juga dengan kuasa, dengan Roh Kudus dan dengan keyakinan kukuh. Kamu tahu akan sifat dan kehidupan kami sewaktu bersamamu demi kebaikanmu. Kamu mengikut teladan kami dan teladan Tuhan. Walaupun kamu banyak menanggung kesengsaraan, namun kamu menyambut kabar itu dengan sukacita yang datang daripada Roh Kudus. Oleh yang demikian, kamu menjadi teladan kepada semua orang beriman di Makedonia dan Akaya. Firman Tuhan tersebar bukan sahaja di Makedonia dan Akaya, malah di serata tempat. Mereka telah mendengar tentang imanmu kepada Allah, maka kami tidak perlu berkata apa-apa lagi. Mereka sendiri menceritakan bahwa kamu telah menyambut kami dengan baik apabila kami mengunjungimu dahulu, bahwa kamu berpaling daripada menyembah berhala untuk menyembah Allah yang hidup dan benar, dan untuk menantikan kedatangan anaknya dari surga yang telah dibangkitkan Allah daripada kematian, Yesus yang akan menyelamatkan kita daripada kemurkaan yang akan datang. 1 Tesalonika bab 2. Saudara-saudaraku, kamu tahu bahwa kunjungan kami kepadamu tidak sia-sia. Kamu tahu bahwa kami telah dianiaya dan telah dihina di Filipi. Walaupun kami telah ditentang, tetapi dengan pertolongan Allah kita, kami beroleh keberanian untuk menyampaikan Injilnya kepadamu. Seruan kami kepadamu tidak berasaskan kesilapan atau niat yang kotor, maupun usaha untuk memperdayamu. Sebaliknya, kami sentiasa berkata-kata sebagai orang yang dipandang layak olehnya untuk memegang amanah menyampaikan Injil itu. Kami tidaklah berusaha hanya sekadar menyukakan hati manusia, tetapi semata-mata untuk mendapatkan keredaan Allah yang menguji hati kami. Kamu tahu bahwa kami tidak mendekatimu dengan kata-kata sanjungan atau dengan niat tersembunyi untuk mendapatkan keuntungan daripadamu. Allah menjadi saksi kami. Kami juga tidak berusaha mendapatkan pujian manusia, baik daripada kamu maupun orang lain. Walaupun sebagai Rasul Kristus, kami memang boleh menuntut sesuatu daripadamu. Namun ketika kami bersamamu, kami bersikap lemah lembut seperti ibu menjaga anak-anaknya. Kami amat mengasihimu, sehingga kami bukan sahaja berasa sukacita menyampaikan Injil daripada Allah kepadamu, malah sanggup memberikan kehidupan dan nyawa kami untukmu kerana kamu amat kami kasihi. Saudara-saudaraku, tentu kamu ingat betapa kami bertungkus lumus siang malam, agar tidak membebankan kamu ketika kami menyebarkan Injil daripada Allah. Kamu menjadi saksi kami di samping Allah, bahwa setiap perbuatan kami suci, benar dan tiada cacat celanya dalam kalangan kamu yang beriman. Kamu tahu betapa kami menasihati, menggalakkan dan menyeru kamu seperti bapa terhadap anak-anaknya, supaya kamu hidup dengan cara yang diridai Allah yang memanggilmu ke dalam kerajaannya serta kemuliaannya. Di samping itu, kami sentiasa bersyukur kepada Allah kerana apabila kami menyampaikan perkabaran Allah kepadamu, kamu telah mendengar dan menyambutnya bukan sebagai perutusan daripada manusia, tetapi sebagai firman Allah. Memang benar perkabaran itu daripada Allah yang bekerja dalam dirimu yang beriman. Saudara-saudaraku, kamu telah mengikut teladan jemaah Allah di Yudea dalam Kristus Yesus. Kamu dianiaya oleh bangsamu sendiri, sebagaimana jemaah di Yudea dianiaya oleh orang Yahudi. Orang Yahudi telah membunuh Tuhan Yesus dan nabi-nabi mereka sendiri serta mengusir kami keluar. Mereka menyakitkan hati Allah, memusuhi semua manusia, serta menghalang kami daripada menyebarkan perkabaran
kepada bangsa-bangsa asing supaya mereka beroleh penyelamatan. Demikianlah orang Yahudi berterusan melakukan dosa sehingga sampai hadnya. Kini seluruh kemurkaan Allah menimpa mereka. Saudara-saudara, meskipun kami terpisah jauh daripadamu bagi sementara waktu, namun hati kami tetap dekat denganmu dan amat merinduimu. Kami berusaha sedaya upaya untuk bertemu lagi denganmu. Kami berhasrat mengunjungimu lagi. Aku, Paulus, telah berusaha berkali-kali untuk melawatmu, tetapi kami telah dihalang oleh iblis. Siapakah harapan, kesukaan, atau mahkota yang akan kami megahkan kelak di hadapan Tuhan kita Yesus ketika Dia datang nanti? Bukankah kamu? Memang kamulah kemuliaan dan kegembiraan kami. 1 Tesalonika bab 3. Apabila kami tidak tertahan lagi, kami membuat keputusan untuk tinggal seorang diri di Athena. Sementara itu kami mengutus Timotius, saudara kami dan rakan sekerja Allah dalam Injil Kristus, untuk menetapkan hatimu dan meneguhkan imanmu, supaya tiada seorang pun daripadamu goyah pendirian akibat penganiayaan itu. Kamu tahu bahwa ini sudah ditentukan untuk kita. Sewaktu kami bersamamu dahulu, kami telah pun menyatakan bahwa kita akan dianiaya. Kini kamu telah melihat bahwa penganiayaan itu benar-benar berlaku. Aku telah mengutus Timotius kepadamu karena terlalu ingin mengetahui bagaimana keadaan imanmu. Aku bimbang kalau si penggoda telah menggodamu sehingga usaha kami sia-sia belaka. Sekarang Timotius telah pulang membawa kabar baik tentang iman dan kasihmu. Dia memberitahu bahwa kamu sentiasa mengenang mesra terhadap kami, serta ingin menemui kami, sebagaimana kami ingin menemuimu. Oleh itu, saudara-saudara, di tengah-tengah kesusahan dan kesengsaraan, hati kami terhibur oleh berita tentang imanmu. Karena kini kami benar-benar hidup, memandangkan kamu tetap berdiri teguh dalam Tuhan. Bagaimanakah kami harus bersyukur kepada Allah atas segala kegembiraan yang kami rasakan karena kamu di hadapan Allah kita? Siang malam kami berdoa sepenuh hati, semoga kami dapat menemuimu dan melengkapkan apa yang masih kurang dalam imanmu. Semoga Allah dan Bapa kita dan Yesus Tuhan kita melorongkan pertemuan kita. Semoga Tuhan menjadikanmu semakin kasih mengasihi dan semakin mengasihi sesama manusia sebagaimana kami mengasihimu. Dengan demikian, Tuhan akan memperteguh hatimu sehingga kamu menjadi suci, tiada cacat celah di hadapan Allah Bapa kita, semasa Tuhan kita Yesus datang dengan semua pengikutnya yang saleh. 1 Tesalonika bab 4. Akhirnya, saudara-saudaraku, dengan nama Tuhan Yesus, kami meminta dan menyeru kamu, sebagaimana yang kamu pelajari daripada kami, supaya kamu menegakkan cara hidup yang diredai Allah. Sebagaimana yang telah kamu lakukan sedemikian, lakukannya dengan lebih bersungguh-sungguh. Kamu mengetahui petunjuk-petunjuk yang telah kami berikan kepadamu melalui Tuhan Yesus. Allah menghendakimu hidup suci dan menjauhkan diri daripada perbuatan cabul. Hendaklah kamu masing-masing tahu bagaimana mengawal tubuh badan sendiri dan hidup dalam kesucian dan kehormatan, serta tidak menurut hawa nafsu seperti yang dilakukan oleh orang yang tidak mengenal Allah. Janganlah sesiapa berbuat salah kepada saudaranya atau memperdayanya dalam hal ini. Kami telah menyatakan ini kepadamu dahulu dan memberikan amaran keras bahwa Tuhan akan menimpakan pembalasan kepada orang yang melakukan kesalahan demikian. Allah tidak memanggil kita supaya hidup cabul, tetapi agar hidup dalam kesucian. Oleh yang demikian, sesiapa yang menolak ajaran ini, bukanlah sekadar menolak manusia, tetapi menolak Allah yang mengurniai kita Roh Kudus-Nya. Kami tidak perlu menuliskan tentang kasih persaudaraan, karena Allah telah mengajarmu supaya kasih mengasihi satu sama lain. Kamu telah pun mengamalkannya terhadap saudara-saudara seiman di serata Makedonia. Namun demikian, saudara-saudaraku, kami menyerumu supaya lebih kasih mengasihi lagi. Berusahalah untuk hidup tenang, usah campuri hal orang,
dan carilah nafkah sendiri, sebagaimana yang kami katakan kepadamu dahulu. Dengan demikian, kamu akan dihormati oleh mereka yang bukan pengikut Kristus, dan kamu tidak akan kekurangan apa-apa. Saudara-saudaraku, kami mahu kamu mengetahui kebenaran tentang orang yang telah mati, agar kamu tidak bersedih seperti orang yang tidak mempunyai harapan. Kita percaya bahwa Yesus telah mati dan hidup semula. Kita juga percaya bahwa mereka yang beriman kepada Yesus dan kemudiannya mati akan dihidupkan semula oleh Allah untuk hidup bersamanya. Inilah ajaran Tuhan yang kami sampaikan kepadamu, bahwa pada hari kedatangan Tuhan yang masih hidup tidak akan mendahului mereka yang sudah mati. Pada waktu itu, Tuhan akan turun dari surga dengan satu seruan yang kuat, dengan suara malaikat agung, dan dengan sangkakala Allah. Mereka yang telah mati dalam Kristus akan dibangkitkan terlebih dahulu. Kemudian kita yang masih hidup ketika itu akan diangkat bersama mereka ke awan untuk bertemu dengan Tuhan di angkasa. Lantas kita akan bersama Tuhan selama-lamanya. Oleh itu, hendaklah kamu menyenangkan hati sesama sendiri dengan kata-kata ini. 1 Tesalonika bab 5. Saudara-saudara, soal tentang masa dan detiknya, tidaklah perlu kami tulis kepadamu. Kamu cukup mengetahui hari kedatangan Tuhan akan tiba, seperti datangnya pencuri pada malam hari. Ketika orang berkata, segalanya aman tentram, maka ketika itulah mereka akan ditimpa kebinasaan dalam sekelip mata, seperti seorang perempuan ditimpa rasa sakit semasa akan melahirkan anak. Tiada siapapun dapat melepaskan diri. Tetapi saudara-saudara, kamu tidak hidup dalam kegelapan. Hari itu tidak seharusnya mengejutkan kamu seperti datangnya pencuri. Kamu semua anak cahaya, anak siang. Kita bukanlah makhluk malam atau kegelapan. Oleh yang demikian, janganlah kita tidur seperti orang lain. Marilah kita berjaga dan berkeadaan siuman. Orang yang tidur, tidur pada waktu malam. Orang yang mabuk, mabuk pada waktu malam. Tetapi kita anak-anak siang, hendaklah sentiasa waras dan waspada. Jadikan iman dan kasih perisai dada kita, serta harapan diselamatkan sebagai ketopong pelindung kepala. Allah memilih kita bukannya untuk menanggung kemurkaannya, tetapi untuk diselamatkan melalui Tuhan kita Yesus Kristus. Yesus telah mati untuk kita, supaya kita dapat hidup bersamanya sewaktu Dia datang nanti, sama ada kita terjaga atau tertidur mati pada masa itu. Oleh yang demikian, hendaklah kamu saling menggalakkan dan meneguhkan, sebagaimana yang kamu lakukan sekarang. Saudara-saudaraku, kami menyeru kamu supaya menghormati orang yang berjerih payah dalam kalanganmu, memimpin dan menasihatimu dalam Tuhan. Layanilah mereka dengan sepenuh hormat, dan kasihilah mereka karena segala yang diusahakan oleh mereka. Hiduplah bersama-sama dalam aman damai. Saudara-saudaraku, kami menyeru kamu, berilah amaran kepada orang yang melanggar peraturan, tetapkan hati orang yang takut, tolong orang yang lemah, dan bersabar terhadap semua. Pastikan jangan sesiapa membalas kejahatan dengan kejahatan. Berusahalah ke arah kebaikan bagi dirimu dan semua orang. Bersukacitalah sentiasa. Berdoalah sepanjang masa. Bersyukurlah dalam segala keadaan, karena inilah yang dikehendaki Allah daripadamu dalam Kristus Yesus. Janganlah padamkan kemarakan api Roh Kudus. Janganlah hinakan nubuat. Uji setiap perkara. Berpegang teguh pada yang baik. Jauhilah segala bentuk kejahatan. Semoga Allah damai sejahtera menyucikanmu dengan sempurna dan memelihara roh, jiwa, dan jasadmu, agar tidak ada cacat celah ketika Tuhan kita Yesus Kristus datang kembali. Dia yang memanggil kamu itu setia, dan Dia akan melakukannya. Saudara-saudara, doakanlah kami. Bersalamanlah dengan ciuman suci apabila bertemu dengan saudara-saudara seiman. Dengan nama Tuhan aku menyeru kamu, supaya membacakan surat ini kepada semua saudara seiman. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu.